Lferḥ n Sidi Ṛebbi ad d-yerzu fell-awen, ad yekcem ar s ixxamen-nwen, u ad yili akked yal yiwen, akked yal yiwet. Azul fell-awen, gma-twen Racid, di tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, umi neqqar lqahwa n Dda Qasi, neɣ lqahwa n talwit. D lewqat, d amkan anida nettcarak akkagi kra n tneqqiḍin d watmaten d tyessetmatin, d lweqt daɣen i ɣ-yefka gma-tneɣ Sufyan, yeldi-yaɣ-d axxam, ad s-nini yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ad k-ibarek Ṛebbi i tikkelt nniḍen. Nɛeddi srid ar s atmaten, inebgawen itteddun yid-neɣ di tiɣri-agi-nneɣ. Donc, ad wen-d-nini azul fell-awen. Azul fell-ak a Racid. Azul a Racid. Nessaram d akken s leɛnaya n Sidi Ṛebbi twejdem, toujours, i wakken ad nesqerdec gar-aneɣ, u nessaram daɣen ad nili d lbaraka i wid ɣ-d-yeṭṭafaren akkagi. Donc, uqbel ad nɛeddi ar temsalt n wass-agi, amek i d-neqqar toujours, ad nefk asawaḍ i Dda Muḥend akked gma-tneɣ Ɣilas, i wakken i ɣ-d-cnun daɣen bɛaḍ n ccnawi i Umeɣlal yeddren. Azul a Racid, azul fell-awen, azul i wid i d-ttwalin akka imir-a si yal tama n ddunit. Ccna ad d-nawi ass-agi, qqareɣ-as Myal lǧehd-iw, si le psaume 146. Myal lǧehd-iw, ḥemdeɣ Ameɣlal. Teɣzi n leɛmer-iw, ad ḥemdeɣ Ameɣlal. S ccna n taɣect-iw, am yiḍ am uzal. Myal lǧehd-iw, ḥemdeɣ Ameɣlal. Teɣzi n leɛmer-iw, ad ḥemdeɣ Ameɣlal. S ccna n taɣect-iw, am yiḍ am uzal. Ur ttarrat liman-nwen deg imeqqran n ddunit-a. Neɣ lettkal deg yemdanen, teẓram ur zmiren i kra. Ur ttarrat liman-nwen deg imeqqran n ddunit-a. Neɣ lettkal deg yemdanen, teẓram ur zmiren i kra. Akken kan i d-gman ad uɣalen ar lqaɛa. Akken kan i d-gman ad uɣalen ar lqaɛa. Myal lǧehd-iw, ḥemdeɣ Ameɣlal. Teɣzi n leɛmer-iw, ad ḥemdeɣ Ameɣlal. S ccna n taɣect-iw, am yiḍ am uzal. Amseɛd n win yerran liman-is di Ṛebbi. Ameɣlal i d-ixelqen lqaɛa, lebḥur d igenni. Amseɛd n win yerran asirem-is di Sidi Ṛebbi. Ameɣlal i d-ixelqen lqaɛa, lebḥur d igenni. I lebda d win yellan, lweɛd-is ad d-yili. Yerra-d lḥeqq i imeɣban, irfed-d wi llan yeɣli. Myal lǧehd-iw, ḥemdeɣ Ameɣlal. Teɣzi n leɛmer-iw, ḥemdeɣ Ameɣlal. S ccna n taɣect-iw, am yiḍ am uzal. Ameɣlal yefka-yaɣ tafat i wakken ad nferz nwali. d netta i d bab n tezmert, acḥal i iḥemmel aḥeqqi. Ameɣlal yefka-yaɣ tafat i wakken ad nfures ad nwali. D netta i d bab n tezmert, acḥal i iḥemmel aḥeqqi. Kra yellan iwala-t ittḥarab f uberrani. Kra yellan iwala-t ittḥarab f uberrani. Myal lǧehd-iw ḥemdeɣ Ameɣlal. Teɣzi leɛmer-iw ḥemdeɣ Ameɣlal. Tecna taɣect-iw am yiḍ am uzal. Myal lǧehd-iw ḥemdeɣ Ameɣlal. Teɣzi leɛmer-iw ḥemdeɣ Ameɣlal. Tecna taɣect-iw am yiḍ am uzal. Amin. Amin. Tanemmirt-ik. Amin. Tanemmirt a Dda Muḥend, tanemmirt a Ɣilas. Tanemmirt-nwen i kenwi i d-yeddan yid-neɣ, i d-iṣebren akkagi yid-neɣ. Uqbel ad nɛeddi ar temsalt n wass-agi, nebɣa ad nfares tagnit, ad nesɛeddi sslam-nneɣ i yal yiwen, i yal yiwet i ɣ-d-yeṭṭafaren. Ma ass-a nebɣa ad s-nesɛeddi spécialement yiwet n weltma-tneɣ akkenni, nḥemmel-itt, tḥemmel-aneɣ, ɛzizet fell-aɣ, tettencourage-aɣ, tettcejjiɛ-aɣ, weltma-tneɣ, nanna-tneɣ, yemma-tneɣ, Ɛelǧiya. Tettruḥ ar tmezgida n gma-tneɣ Brahim. Donc, nebɣa ad m-d-nini ad kem-ibarek Rebbi. Lbaraka n Rebbi ad tili yid-m, ad tili akked twacult-im, akked wid akk ɛzizen fell-am. Amin. Donc, ad nɛeddi, smeḥt-iyi, ad nɛeddi ar temsalt n wass-agi. Tamsalt n wass-agi, acḥal ayagi d-nhedder, ad d-neqqar tamezgida, amek ad tettɛici tmezgida, amek ad texdem tmezgida, amek i tettidir, aṭas n tneqqiḍin, mazal tineqqiḍin ur ɛad i tent-id-nuder, ma ass-agi nebɣa, c'est-à-dire, on va se focaliser, nekcem-d, ad nwali amek timezgida, c'est le peuple de Dieu, d agdud n Rebbi. C'est-à-dire, ayɣer timezgida d agdud n Rebbi, neɣ d acu tt-yerran, d acu yerran wid-nni yellan di tmezgida ttusemman agdud n Sidi Rebbi? Lyas. Tanemmirt-ik a Racid, d ṣṣeḥ d awal yesɛan azal meqqren, agdud n Rebbi, d acu d lmeɛna-s? Llant snat n temsal ara t-id-nesqerdec, icba-d lḥal, icba-d Rebbi. Ad d-nini d acu i d agdud, d acu i d agdud, i wacu i d-yettusawel. Est-ce ad yili kan d agdud, ad yeqqim, neɣ yettusawel-d ar leqdic? Ilaq ad nẓer belli di tazwara, Sidi Rebbi ixtar-d agdud-is, uqbel ad d-lal tmezgida, ixtar-d agdud-is i yellan d At Isṛayil, yexdem une alliance gar netta d Ibrahim, dinna ilul-d ugdud n At Isṛayil si Isḥaq, Yeɛqub. Amek ad nẓer agdud n At Isṛayil, amek yuɣal d agdud n Sidi Rebbi? Yuɣal axaṭer tenna-ak tella lɛilaqa, daɣen Rebbi yefka-yasen-d ccariɛa, yewwi-tt-id Nnbi Musa, yefka-yasen-d akal, umi qqaren la terre promise, yefka-yasen-d daɣen-nni un temple, neɣ amkan, afakan. Afakan anda ɛebden Sidi Rebbi, yellan di temdint n Urucalim. Daɣen yefka-yasen-d une espérance, neɣ asirem deg wul. I daki, asteqsi yellan, i l'église daxel-agi, d acu-tt? Qu'est-ce qu'elle a à voir? D acu icuban, d acu icuban, ad d-nini, puisque Rebbi yessaged. I l'église, ma semḥeḍ-iyi ad ɣreɣ kan yiwen wawal di tektabt n Ruma. Voilà, taktabt, tabrat-agi yura-tt Bulus i wat n Ruma, anda tella tmezgida temdint n Ṭelyan. Yenna-yasen, deg ixef wis 11, taseddart tis 24, yenna-yas, ad t-id-ẓer ara, ma t-id-ɣreɣ s trumit, cid ad d-taweḍ s teqbaylit, balak yesɛa azal meqqren, balak ad t-nefhem. Nekk ad t-id-ɣreɣ qbel s trumit, yenna-yas, si toi tu as été coupé de l'olivier naturellement sauvage et hanté contrairement à ta nature sur l'olivier franc, à plus forte raison, eux seront-ils hantés selon leur nature sur leur propre olivier. Taseddart 24. Taseddart 24. Ixef wis 11, taseddart. Ma yella kečč i d-yettwagezmen seg uḥeccad, tettulqmeḍ ɣef tzemmurt n lɛali, ɣas akken d aḥeccad i telliḍ, acḥal ihi i sen-ishel i nutni yellan d tiseḍwa n tzemmurt, i wakken ad uɣalen ad ttuleqmen ɣef tzemmurt-nsen. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Jmeɛ kina s teqbaylit yesɛa lmeɛna meqqren. Ah, oui. D acu d aḥeccad, d acu d azemmur? Azemmur akini, l'olivier akini, d agdud n At Isṛayil i yellan di tazwara. D ttejra i yeẓẓa Sidi Ṛebbi akked Nnbi Ibṛahim. Voilà. Aḥeccad-agi d l'église i yettulqmen ar ttejra n uzemmur. D yiwet n ttejra, tuɣal d yiwet n ttejra. Aḥeccad yuɣal d azemmur. D tinna yettuleqqem, yefka-d agdud n Sidi Ṛebbi, i yellan d l'église. L'église akini d agdud n Sidi Ṛebbi. D acu d lemtel-ines ar wegdud aqdim n At Isṛayil? Ad naf belli l'alliance tella di la nouvelle alliance akked Sidna Ɛisa. Nuɣal ar l'alliance. La nouvelle alliance. La terre promise i ɣ-iwɛed Sidi Ṛebbi d igenwan, ɣur ad nerz mi ara ad tekfu ddunit anda iruḥ umasiḥi d tmasiḥit. Tis tlata, awal n Sidi Ṛebbi d acu-t? Awal n Sidi Ṛebbi ireṣṣa di mkul yiwen, di mkul yiwet, nekni yellan le temple du Saint-Esprit. Ur nesɛi ara amkan anda neɛbed Sidi Ṛebbi. Amkan-agi d ul-nneɣ. Ccariɛa n Sidi Ṛebbi treṣṣa deg wul n yal yiwen, n yal yiwet. Mačči ɣef teblaḍin n weẓru, lameɛna deg wul n uksum. Deg wayeg tella. Tis ṛebɛa, ad naf belli asirem-nneɣ yella di Sidna Ɛisa. Twalaḍ amek l'image n wegdud di l'Ancien Testament, Nouveau Testament. Nekkni, deg imi k-yenna Sidna Ɛisa, nekkini xedmeɣ yid-wen lemɛahda tajdidt. Lmeɛna-s tella lemɛahda taqdimt. Umeɛna di sin yegduden-agi, d yiwen ugdud, il y a une continuité, en fait. F wayagi, lmumnin imezwura i yumnen s Sidna Ɛisa, d udayen, imezwura-nni. Anwi d Bulus, di 12 i d-ixtar akk d udayen. Udayen-nni uɣalen d imasiḥiyen. Donc tura, udayen ttusawlen-d ad uɣalen d imasiḥiyen, aɛraben ttusawlen-d ad uɣalen d imasiḥiyen, leqbayel ttusawlen-d ad uɣalen d imasiḥiyen, bac ad nexleq akk agdud si mkul lluɣa, si mkul lǧens, si mkul amezruy. Akka nuɣal peuple de toute langue, de toute tribu, de toute nation, wiki d agdud n Sidi Ṛebbi. Umbeɛd tanqiḍt tis snat, balak ad nuɣal ɣur-s, d acu i d-iṭalab Sidi Ṛebbi deg ugdud-agi? Ahat, est-ce que iṭalab-asen-d ad rren iman-nsen di ṭṭerf, est-ce que iṭalab-asen-d ad sɣelben ɣef les nations nniḍen, les goyim? Voilà. Ad nɛeddi ar tenqiḍt-agi, uqbel ad naweḍ ar tenqiḍt-agi, cekkeɣ, gma-tneɣ Brahim, qu'est-ce que tu as à rajouter? Non, bien sûr, je suis sûr, mais d acu tzemreḍ ad tcerkeḍ ɣef wannect-agi? Nekkini bɣiɣ ad kemmleɣ awal Lyas, axaṭer ur nezmir ara ass-agi ad nehder s Lmasiḥ di lɛahd ajdid, meqbel ma nruḥ ɣer lɛahd. I wakken ad d-nini, akken yeqqar s tefransist, Christ accomplit la loi. La parabole. S lekmal ccariɛa. S lekmal ccariɛa. Yettma mačči amasiḥi ad d-yeddem Linǧil, ayen nniḍen, ça m'intéresse plus, quoi. Hein? Linǧil i ṣṣeḥ, puisque Linǧil i d Lmasiḥ. Xaṭi. Lmasiḥ yusa-d i wakken a ɣ-d-illi allen, i wakken ad t-nwali di lɛahd aqdim, qbel ma t-nwali di lɛahd ajdid. Yagi dinna, Lyas, nekk bɣiɣ ad d-uɣaleɣ Sidna Musa, mi d-yewwi lqum n At Isṛayil, yessufeɣ-iten-id seg udabu n Ferɛun, i wakken ad ten-yawi la terre promise. Umbeɛd, c'est Josué qui a repris le flambeau. Mi ara nwali, Sidi Ṛebbi yenna-yas, d keččini tura ara yawin agdud-iw ar tmurt i s-d-wehhaɣ, ar tmurt ara s-fkeɣ, ar tmurt anda ara iɛic di lehna. Acu s-nina Josué i lqum, i ugdud n At Isṛayil? Nni-as, ilaq ad theggim iman-nwen 3 ayyam. Hein? En 3 jours, vous allez vous préparer. Hein? 3 ayyam ad theggim iman-nwen. I wakken ad nɛeddi asif Jourdain. I wakken ad nruḥ asif n Urdun, i wakken ad nruḥ ar tmurt i ɣ-yefka Sidi Ṛebbi. Wagi d agdud n At Isṛayil, hein? D agdud n Ṛebbi, akka i d-tenniḍ di Lɛahd Aqdim. Pierre, alors, dans 1 Pierre, tidɣa s tefransist, ma tebɣiḍ ad t-id-ɣreḍ s teqbaylit, dans 1 Pierre, chapitre 2, au verset 10, yeqqar-as, vous qui autrefois n'étiez pas un peuple, et qui maintenant êtes le peuple de Dieu. Hein, le contexte est pareil, mais je peux m'arrêter là. Ass-agi yenna-yas, kunwi i d agdud n Sidi Ṛebbi. Mi la nmuqel Lɛehd Aqdim, neqqar-as d At Isṛayil kan i d agdud n Sidi Ṛebbi. Mi la nmuqel même di tektabin, les prophètes neɣ ṛṛusul, llan kra n ṛṛusul, qqaren-as, ḥala nekkni i d agdud n Sidi Ṛebbi, yettma c'est un Dieu national. Ṛebbi, d Ṛebbi kan n At Isṛayil, widak nniḍen ur yecliɛ ara. Neɣ akka, il y a quelques prophètes, ils étaient comme ça. D'ailleurs, taqsiṭ n Jonas, yeqqur uqerruy-is deg wayagi. Ɣef wannect-agi, d aqbayli, Jonas d aqbayli. Ɣef wannect-agi, Ṛebbi yerra-t di lḥut. Voilà, axaṭer Jonas iqqar-as d lekdeb, nekkni d agdud n At Isṛayil, yettma d agdud n Ṛebbi, acimi ara ruḥeɣ s agdud nniḍen, ad sen-iniɣ ilaq ad d-tuɣalem deg ubrid? Non. Mais donc, ma nmuqel, yeɛni, les petits points-agi, avec Josué. Donc, il y a les 3 jours de préparation. Dans le Jourdain. Dans le Jourdain. Ouais, pour passer dans le Jourdain. Hein ? Alors, le Jourdain, il y a de l'eau. C'est le monde, ça représente l'eau. Ouais, et même, il y a de l'eau. D'accord ? Oui. Alors, moi, je vais aller au-delà. Sidna Ɛisa, nɣan-t, 3 ayyam yuɣal-d. I wakken ad nuɣal ad nekcem deg ugdud-is, ilaq ad nettwaɣḍes deg waman. I wakken ad nekcem, du Jourdain, i wakken ad nekcem ar wakal i ɣ-d-iwehha. Ar wakal i ɣ-d-iwehha. Zemreɣ ad d-rnuɣ Galates chapitre, oui, oui, vite fait. Galates 3:28, akken i s-iqqar, bon, je vais pas lire, hein, akken i s-iqqar, ass-agi tura ulac lxilaf gar uday neɣ agriki, ayunani, ulac lxilaf, aḥerri, neɣ, hein. Nella d yiwen di Sidna Ɛisa. Ayɣer aql-aɣ akk d yiwen di Sidna Ɛisa? Yettma ass-agi-nni, s liman n Sidna Ɛisa Lmasiḥ, nuɣal d agdud aḥeqqi n Sidi Ṛebbi. C'est le nouveau peuple de Dieu qui va hériter dans cette nouvelle terre promise, qui est la Nouvelle Jérusalem. Amin. Voilà. Lyas, tout à l'heure, tenniḍ-d un point que j'avais prévu ad nehder fell-as, et pourtant nehder ara, nenna ara nehder. Voilà. Je pense la mise à part, c'est-à-dire, nenna-d belli agdud yessawel-d, Ṛebbi, d agdud yerran tiɣri i Sidi Ṛebbi, mais la mise à part, aɛzal. C'est-à-dire, je pense que tagi i tebɣiḍ ad tt-id-tiniḍ, c'est-à-dire, le peuple, mi fat yessawel-as-d yerra tiɣri i Ṛebbi, d acu ay yexdem tura le peuple-nni? Donc, ẓriɣ ara si tu peux. Llant snat n leḥwayeǧ ad t-ixdem. Akken i yexdem ugdud, akken i d-iḍleb Sidi Ṛebbi i ugdud n At Isṛayil di Lɛehd Aqdim, i ɣ-d-iḍleb daɣen. La même chose en tant qu'église, oui. Yenna-yasen yiwet, ilaq ad tilim d imekdiyen. Fidèles à Dieu. Voilà. Wayeḍ, Musa, asmi yeggull s adrar yewwi-d ccariɛa-nni, yufa-ten-id xemmen axeṣṣar usan. Azger-nni. Azger, xemmen azger s ddheb, ɛebden-t, dɣa yerẓa-t dinna. Yenna-yasen ayen, mačči akka txedmem. Désobéissance. Tnekrem lxir. Tis snat, donc, tagi d tamezwarut i ɣ-d-iṭalab daɣen Sidna Ɛisa, anda i k-yenna, ilaq ad tressim ar ɣur-i, yenna-ak, kunwi ad tdumem deg-i. Ad tdumem deg-i, anda akken le cep et les sarments, anda akken i k-yenna, am dderya. Nekk d tara, kunwi d isegman. Voilà. Ilaq ad ncudd ɣur-s, ilaq ad nili daɣen fidèle à sa parole. Awal wis sin, ilaq ad nili des témoins. D inigan. D inigan-ines deg ugad akk i ɣ-d-izzin. Ur d-nettusawel ara wakken ad neqqim di ṭṭerf, ma nettusawel-d wakken ad nuɣal d tiftilin anda, bac ad walin wiyaḍ, mačči nekkni ad walin nekkini, umeɛna ad walin ayen ixdem Ṛebbi deg-neɣ, wakken ad ḥemden Sidi Ṛebbi. Xaṭer agdud n At Isṛayil, Sidi Ṛebbi yenna, yessawel-asen-d akken ad uɣalen d tiftilin pour les goyim, les nations. I ugduden i sen-d-izzin. D'ailleurs, aṭas Naaman, Nabukanazar, ukli, i iwalan, xas akken nutni agdud n At Isṛayil ur sen-hdiren ara ɣef Ṛebbi-nsen, ɛla xaṭer jemɛen-t kan deg wul-nsen, umeɛna ugad akk i sen-d-izzin walan acu yexdem Sidi Ṛebbi deg-sen. D awal i kan i twalam. D awal i kan. Ar tura llan udayen, jemɛen annect-agi deg wul-nsen, ǧǧan-tt-agi, ǧǧan-tt i ḥerci, meḥsub Ṛebbi-nsen, wiyaḍ ur d-uɣalen, tfehmeḍ? Netta mačči d annect-agi. Ṛebbi iḥemmel akk imdanen. Ikulli. Yakk, d aberkan, d awraɣ, d acebḥan, iḥemmel-aɣ akk. F wannect-agi, l'église tettusawel-d i wakken ad nḥekku ɣef lɛaḍima n Sidi Ṛebbi, i wigad akk ur t-nessin ara. Amin. D ayagi i ɣ-d-yenna Sidna Ɛisa, ruḥet akk ar ddunit merra, becret-asen awal-iw, ɣeṣṣen deg waman. Amin. Wannect-agi bɣiɣ ad d-iniɣ. Amin. Gma Brahim, yella wacu tzemreḍ ad tkemmleḍ ɣef la mise à part, neɣ, voilà, c'est-à-dire la consécration, la consécration, voilà. La consécration. Nekk bɣiɣ ad d-iniɣ, je vais pas vraiment monter le niveau parce que Ṛebbi, il est simple. Neḥwaǧ ara Il est vraiment très simple, hein. Ṛebbi, xaṭer qqaren-as ilaq ad ruḥeɣ ad ɣreɣ, yeɛni, leqraya taɛlayant di ddyana n Lmasiḥ, i wakken ad issineɣ. D ṣṣeḥ, widak, un bon berger, akken qqaren, ameksa lɛali, un bon pasteur, ilaq ad yesɛu tamusni, donc ilaq ad iruḥ ad iɣer. Lameɛna nekkni yakk s imasiḥiyen, leqraya attan ɣur-neɣ ṣṣbeḥ tameddit, ha? Ad uɣaleɣ ɣer Josué, moi, Josué, le personnage de Josué, iɛǧeb-iyi mliḥ, akken s-iqqar Sidi Ṛebbi, i wakken ad tesɛuḍ liman deg wul-ik, ɣer awal ṣṣbeḥ tameddit. Ṣṣbeḥ tameddit. Ass-agi-nni, ad ken-id-steqsiɣ, ad steqsiɣ berra wid ɣ-d-yettḥessisen, neqqar awal n Ṛebbi ṣṣbeḥ tameddit? Ha? Est-ce que neqqar awal n Ṛebbi ṣṣbeḥ tameddit? Nekkini d amezwaru ad d-iniɣ xaṭi. Bah oui. Axaṭer zemreɣ ad wen-d-skiddbeɣ, ad wen-d-iniɣ, ah oui, nekkini ṣṣbeḥ tameddit qqareɣ, ur zmireɣ ad skiddbeɣ i Sidi Ṛebbi. Lameɛna Ṛebbi yessen ul-iw xir-iyi nekkini. Yessen ulawen n yal amdan xir-s. Ha? Ɣef wannect-agi-nni, Ṛebbi neqqar-d, il a quand même ce côté compatissant, miséricordieux, hein. Seg lli tefkiḍ sslam i yiwet n tmeṭṭut. Oui. Ssneɣ mliḥ, bɣiɣ ad d-fkeɣ yiwet n ccahada. Ur tekcim ara lakul. Ur teɣra ara. Ur teɣra ara. Ur tessin ara, akka am nekkni. C'est un privilège quand même de lire sa Bible. Nufa lemzeyya imi neqqar aktab. Yiwen wass imi di l'église-inu i tettili, ad d-truḥ, ad tesmeḥs, ad tẓer deg umkan-is. Mbeɛd, yiwen uqbayli, sin leqbayel ma llan di tmezgida-nni, ruḥen qqimen ciṭuḥ, ad sfehmen ciṭuḥ. Yiwwas nekkini teḥka-yi-d yiwet n targit. Nekkini, yeɛni, je méfie un peu des songes. Nniɣ-as ulac uɣilif, a Nna Ɛelǧiya, hḍer kan, smeḥseɣ. Teḥku-yi-d targit, nniɣ-as, mais c'est pas possible. Ddmeɣ tout de suite ma Bible. Teḥku targit, nekkini qqareɣ la Bible en même temps. En fait, nniɣ-as, acḥal i yusmeɣ a Nna Ɛelǧiya, imi kemmini d Sidi Ṛebbi i d-ittruḥun ar ɣur-m, iqqar-am-d tira iqedsen. En fait, elle m'a raconté le passage de la porte étroite. Presque mot à mot de l'évangile. Nniɣ-as ay arezg-im, axaṭer kemmini d Ṛṛuḥ Iqedsen i d-ittruḥun ad kem-isɣer. Tfehmeḍ? Donc, nekkni d agdud ajdid. Aṭas, axaṭer nekkni si Leqbayel i d-nekka, si tmurt n Leqbayel, agdud-nneɣ d acu-t? On a une culture. On a une culture, on va pas la mettre à la poubelle, hein. On a une identité, on va pas la mettre à la poubelle. Acu, amasiḥi, sa nouvelle identité d Lmasiḥ. Sa nouvelle identité deg igenwan. Hein? Donc, nekkni aql-aɣ akk d agdud n Sidi Ṛebbi. Akken i d-yenna Lyas, d awraɣ, d aberkan, d acebḥan, yiwet twacult i ɣ-isbedden ass-agi, agdud n Sidi Ṛebbi. D Lmasiḥ. Amin, amin. D lweqt, surfet-iyi, d lweqt aɣ-yettaḥras. On fait de notre mieux, nettessi s kul ttawil wakken ad nfaṛes tagnit. Donc, ma yella nfehmeɣ-d, juste akkagi kan, en résumant, c'est-à-dire timezgida neɣ agdud n Ṛebbi d wid d-ittusawlen, uɣalen d wid yerran tiɣri i ṣṣut n Ṛebbi, c'est-à-dire ṣṣut n Ṛebbi yella di Lɛehd Aqdim s lanbiya, i d-ittṣubbu s ṛṛuḥ-is à travers lanbiya, et seg wasmi d-yusa Lmasiḥ, yers-d, yuɣal ikemmel gar-aneɣ, c'est-à-dire yedder gar-aneɣ, parce que nuɣal d agdud n Ṛebbi. Et donc, nuɣal akk akken ma nella d agdud n Ṛebbi, i tiɣri n Ṛebbi, c'est-à-dire i usiwel-ines. Amin. Et c'est-à-dire, neffeɣ-d, neffeɣ si ddunit, c'est-à-dire, mačči nuɣal d les extraterrestres, ur ken-sxan ara, hein? On n'est pas des extraterrestres, ni des extracélestes. D imdanen i neqqim, mazal-aɣ dagi di lqaɛa, mazal-aɣ nettusemma akkagi, mazal-aɣ ntečč taḥt telqimt i wakken ad tidir lǧetta-agi. Mais d agdud daɣen i yessawaḍen tiɣri n Ṛebbi, yenna-d gma Lyas, lina llan yegduden ttwalin-d deg ugdud aɛebrani. Amin. Ameɣlal ittɛebbiden d Ameɣlal yeddren, d Ameɣlal i d-yettarran tiɣri, u d Ameɣlal izemren ad yessiwel i leḥwayeǧ ur nelli ara i wakken ad d-ilint. Nekkni, en tant que d agdud n Ṛebbi, nesɛa tiɣri ass-agi, nesɛa-yak tiɣri, nesɛa-yam tiɣri. Ma yella ur tessineḍ ara Yasuɛ Lmasiḥ ass-agi, ḥṣu belli tettunefk-ak teswiɛt, tettunefk-am teswiɛt i wakken ad terreḍ i tiɣri-agi n Sidi Ṛebbi. Awal n Ṛebbi yenna-yak: "Ass-a, ma teslam i ṣṣut-iw, ur sseɣrayet ara ulawen-nwen." Ṣṣut n Ṛebbi la yettɛeggiḍ. Tagelda n Sidi Ṛebbi tettɛeggiḍ, teqqar: "Tubet, beddlet tikli. Uɣalet-d ɣer Sidi Ṛebbi." Sidi Ṛebbi yettraǧu yal yiwen, yal yiwet seg wid iḍaɛen, ad d-yuɣal s wul yerẓen, s wannuz, ad itub, ad iḍleb ṛṛeḥma-ines, u ad issiwel i Yasuɛ Lmasiḥ, i iwakken ad d-yerzu ar s ul-is. Ma sseɛd n win iqeblen Lmasiḥ di tudert-ines. Xaṭer ass-nni ideg ara tqebleḍ, d tudert n dayem ara tesɛuḍ, d leɛfu n ddnubat ara tesɛuḍ. Lferḥ ad yekcem ar s ul-ik. Ad telḥuḍ, ad tɛiceḍ tagelda n Ṛebbi dagi di lqaɛa, uqbel ass-nni ideg ara taliḍ. Uqbel ad nefk tiɣri i gma-tneɣ Nunur, taẓallit-nneɣ zdat Sidi Ṛebbi, d akken s kra n win d-yeslan i tiɣri-agi ur yessɣaray ara ul-is, ad inadi ɣef tidet, iwakken tidet-agi ad terr d ilelli. Ar tedwilt ad d-iteddun s leɛnaya n Sidi Ṛebbi, asawaḍ ar ɣur-k a gma Nunur, azul fell-ak. Tanemmirt, azul fell-ak a Racid, azul fell-awen. Azul yal yiwen i d-yettwalin, bla amkan di ddunit. Ccna-yi, kien Bgayet neqqar-as leɣna. Leɣna. Ccna, oui, leɣna. Ccna, leɣna, oui. Oui. Aql-iyi-n deg uxxam-ik. Amin. Amin. Aql-iyi-n deg uxxam-ik, usiɣ-d ad ḥemdeɣ isem-ik, seg wul-iw ara d-iniɣ tettubarkeḍ. Aql-iyi-n deg uxxam-ik, usiɣ-d ad ḥemdeɣ isem-ik, seg wul-iw ara d-iniɣ tettubarkeḍ. Ad suɣeɣ s taɣect-iw, ad suɣeɣ seg wul-iw, ad suɣeɣ u ad d-iniɣ tettubarkeḍ. Ad suɣeɣ s taɣect-iw, ad suɣeɣ seg wul-iw, ad suɣeɣ u ad d-iniɣ tettubarkeḍ. Tettubarkeḍ, tettubarkeḍ, tettubarkeḍ s Yasuɛ. Ad k-sejdeɣ ay agellid, ifassen-iw ɣur-k ad alin, seg wul-iw ara d-anzeɣ, ad k-ɛebdeɣ. Sejdeɣ ay agellid, ifassen-iw ɣur-k ad alin, seg wul-iw ara d-anzeɣ, ad k-ɛebdeɣ. S leḥmada cerreg igenni, s ṛṛuḥ-ik ara k-ḥemdeɣ, s ṛṛuḥ-ik ara k-ḥemdeɣ, kečč d Ṛebbi. S leḥmada cerreg igenni, s ṛṛuḥ-ik ara k-ḥemdeɣ, s ṛṛuḥ-ik ara k-ḥemdeɣ, kečč d Ṛebbi. Kečč d Ṛebbi, kečč d Ṛebbi, kečč kan ay sɛiɣ. Kečč d Ṛebbi, kečč d Ṛebbi, d kečč kan ay sɛiɣ. Ad ǧǧeɣ iman-iw ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik zdeɣ deg-i, zdat-k ara ssusmeɣ, wa k-ḥesseɣ. Ad ǧǧeɣ iman-iw ɣur-k, s ṛṛuḥ-ik zdeɣ deg-i, zdat-k ara ssusmeɣ, wa ad ḥesseɣ. Ad sliɣ i taɣect-ik, ad sḥusseɣ i tezmert-ik, ad susmeɣ u ad d-iniɣ amin. Ad sliɣ i taɣect-ik, ad sḥusseɣ i tezmert-ik, ad susmeɣ u ad d-iniɣ amin. Ad susmeɣ, ad susmeɣ, u ad d-iniɣ amin. Ad susmeɣ, ad susmeɣ, u ad d-iniɣ.